Hello viewers, good morning. Welcome to our YouTube channel. To etia school te bacha khan ke chari kena etu piche te aise, mill te khuri load kuribole bhara ekta paise. Aro aji sabi pani aro giribole shuru hoise. Bhabise pani to stop hoise naki aro na giribo, din bhal hoi jabo bhabna kuri thakise. Hoile bi pani to aro shuru hoise etia. To etia moi mill te khuri load kuri ase. Loading complete hoise, to etia olabo. Moi etia city ke basa te ponchise, sabi yate namabole ase. To tokta to namabole dibo etia. Yate to aro pani gira nai de, sabi. City ke ma city to pani giri thakise. To tai khan nama time to olop bhui thakibo pare de. Khuri nama piche te yate malik la ghor te poisa lobole ahisile, bhara aro khuri la poisa kina. To etu loi kena etia ulai ase. To school te chukri la kagos ekta lobole pahurise de. To 12 baji te ani dibi koa para etia moi lobole ahise. To maiki para adha rasta loi kena ahise. Kiba. Biji jabo to. Etu ekta kiba likha na, likhi dibila. Etu ase form tu na. Etu ki la ase koile, Minister of Education, Government of India. Etu ki ki details khan fill up kuri na etu school te submit kuribole ase. Ki likha nai? Mother tongue. Kiba ekta likhibole baki ase, etu likhi lo. Ahibi to. Moi baby ke loi kena school para etu bishi ahi ase, sida. To etia sabi pani eneka giri ase. Etia ahise moi sati la dukan te. Aji para opening kuribole ase tai la dukan. Saman bi olop solop ani loise sabi. Saman ekbar para lobo gele poisa bishi dorkar na. To aste aste start kuribole ase journey to. To 1 baji adha te aji open kuribo. 1 baji adha to na? 1 baji adha. 1 baji adha te khulibole ase. Kali 1 baji adha piche te to selling start na? 1 baji piche te to bikri kuribole shuru hobo tai. Aru etu side te bi dukan khan bishi ready kuri ase, tai bi complete hwa nai. Pani giribole shuru hoise de, sabi, etia to bishi pani giri ase. To etia to hoise, moi la kama to ghor te jabo lagibo. Bacha school para lobo, etu piche te ghor te jai jabo. Ya pani girile kam bi napabo. Ekbar beraise, hoise. To etia to upai nai, olop deri rukha piche te ghor te jabo. To etia chukri ke loi kena ghor te jai ase. Pani to bishi heavy giri ase de. Etia olop jai kena komti hoi ase. To etia chukri ke loi kena moi jai ase. Baby, school mein kya bola hai? Kobi na? Ki poraise? Rhymes. Notun rhymes. Etia ghor te jabo na? To etia chukri ke loi kena ghor te jai ase. Pani upor gira para gari yate rakhi dise. Mami ke matise? Kote thake? Oh. Matha te bhal para dhuribi, giribo de. Jai kena bhat khabo na nai? Khabo. Ki sabji? Mas. Mas lo de. Wow. Chalo. Sabi, ami khan laga ghor osor te flood hoi jaise de, bibi. Flood hoi jaise to. Miko. Miko le. Miko, disturb na dibi de, na biji jabo mohan. Mohan ke na chubi. Miko. Hey. Miko. School te ahise etia chokra ke lobole moi. Tai etia chuti hobole time hoise. Ahibi to, saman khan namai dibi de ba. Ekla na paribo. Ahibi. To etia ghor ponchise chokra ke loi kena. Namibi. Loi jabi to, moi alag saman khan loi kena ahibo. To murgi la dawai loise, mohan murgi to na khasi kuri ase to olop sordi hua nisna ase. To para etu dawai dise, veterinary pharmacy te jai kena etu loise. 1.5 ml 3 liter pani te. Etu lobi dawai lobi. Etu mokoi anise de 10 kg. Etu farm la dawai la dana lore etu milai kena khilabo. To mohan bosta la dana to sabi, etia to 10 kg nisna bachise to. To etia moi ki kuribo? Etu mokoi anise aji. Etu wala mix kuri dibo. Mix kuri dile to olop din extra hoi jabo na. To dawai la dana logote milai dibo etu. Etu na, etu sob eke logote milai dibo etu. To pura mix kuri loise sabi, pura hat sat letera hoi jaise. To etia ase sabi, saile bi iman najane, mix kuri loa to na. Hoise, etia rakhi dibo, tate to morning pra maiki pra dhali na full kuri na ase. To etu bishi de khotom hwa na, etia rakhi dibo etia. Etia murgi ke pani logote etu milai dibo. Sob khasi kuri ase. Tu sabi na, khorok khorok kuri ase. Ha. Ekbar safa kuri to. Etu dawai mix kuri dise, etia hali dibo. Khabi. To murgi ke dana, murgi ke dawai aru pani khan to di dise. To etia meat olop anise sabi, etu pakabole ase. Poila etu moi jaina safa kuri lobo. Etia to aro kam najabo. Kam hoi ase na. Bacha ke loi kena school para ahise. To etia to meat banabo aro family sob mili kena khabo. To first safa kuri lobo. To safa kuri loise. Etia losun, garlic etu khan chili lobo. To yate garlic chili ase, etia maiki para. Moi bi chilibo etu. Tai bi chili ase yate. Alsi bi lage, iman chutu chutu chilibole losun to. Tai bi chili di ase yate. Chutu chutu aru alsi bi lage chilibole na. Pura mili na chili lobo. Moi bi imani chili kena ase etia bi. Mere pate ni to. Moi etia losun to mihin kuri ase. To mihin kuri kena morcha katibo. To maiki para onion kati di ase. Moi onion katise koile bishi kandibole ulai na, etu para taike katibo dise. Aru yate moi karai bohai dise. Etia gorom howa piche tel halibo. Aru tel hali di ase moi, karai gorom hoise. Hoi jabo na tel? Hobo? Hobo. Acha. To sabi karai to gorom hoina pura dhunga ulai ase, etia piyaj hali dibo. Oh, yes. To etu piyaj to bhal para pakai lobo first. To etia moi garlic mihin kurina rakha to etu bi hali dibo, ki bole. Etia garlic aro piyaj to aro olop bhal para pakibo dibo. Piyaj to paki kena golden color hoise. To etia moi masala khan hali dibo. Yate to sob mix ase de. Yate to garam masala, jeera, aro gul morcha thake na, etu, aro alag alag mix ase. To etu hali dise ekta spoon. Etu meat masala ase yate. Moikhan etu dabba te hali na rakha laga ase. Etu meat masala hali dise. To haldi hali dibo. Chilli powder olop hali dibo. To etia etu pani hali kena etu masala tu pakabo poila. Poila masala tu pakai lobo, etu piche te meat halibo. Chalo, 5 minutes etu phuti bole dibo etia. King chilli ekta hali ase de. To pakibo dibo etia. Etia abhi king chilli ye sab masala thoda der pakne dega, uske baad meat dalega. To masala pakise, etia moi meat to hali dibo. Etu to moi la style pakai ase de. Alag alag manu la alag alag style thakibo pare. Hoile bi etu to moi la style banai ase. Niche te pani thaka para moi ekta piece, ekta piece uthai ase. Mocha hote sabole. Etia bon kuri kena rakhibo olop deri. To meat to paki kena ready hoise. Moi sukha banaise. Sabi, iman gravy gravy to rakha nai de, sukha banaise. Aru dal banai kena eneka khabole ase. To etu to moi khan mukbang kuribole ase de. To maiki la channel te pabo etu la video to apni khan. To moi maiki la channel la link to etu video la description te dali dibo. Apni khan jai na tate para sai lobi etu la video. To video to moikhan ini 7-8 baji ena te hali bole ase rati te na. 7-8 te apni khan pai jabo. To miss nokori na sai dibi de. Miss nakori kena sabi de, moikhan la mukbang tu. Miss nokori na sabi, tai koa nisna. Tala channel te ahi bole ase. To next video te log koribo, chalo. Bye bye. Bye bye.